Hinorhon ari Parudan na piga ari na parpudi on gabe naeng marobung do sada jabu di Jalan Asoka, Kecamatan Siantar Martoba, Kota Pematang Siantar. Alai lamu ma tolbak tano hajongjongan ni jabu i. Marhite hatorangan ni Inang Hijrah nampuna jabu na naeng ma tolbak i na ditopot Toba TV di ari Jumat tanggal 21 bulan 5 na salpu, nunga hea dialuhon nasida na masa i tu pamarenta marhite Badan Penanggulangan Bencana Daerah manang BPBD, jala nunga ro par BPBD mandulo inganan i alai ndang adong dope pangurupion na dipasahat pamarenta tu nasida. Nuaeng on nunga lamu ma tolbak tano hajongjongan ni jabu i, dihabiaron do olo laos marobung jabu i molo ndang pintor dipadenggan pangambati ni tano, asa unang lamu ma tolbak tano i. Yang parah itu seminggu ini, Bang. Seminggu. Hujan yang deras 3 hari itu. Ngungsi sini 2 hari lah. Sejauh ini udah ada bantuan nggak dari pemerintah setempat atau? Belum, masih yang nengok lah kemarin itu udah nengok dari pihak bencana alam, udah nengok. Udah dipanggil langsung RT-nya. Iya. Tapi mulai gerak kerjanya saya belum tahu. Udah ditengok sama mama bencana alam, kok bisa dalam minggu ini udah langsung dikerjai kan sebelum kena rumah saya ya. Oh, iya, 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 iya. Kalau bisa lah. Lagian pun sekarang masih hujan terus kan. Iya, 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 iya. Nuaeng gabe morok do parjabu i tu jabu ni sisolhotna hinorhon ni biarna mangingani jabu i. Sian Siantar, Toba TV mambaritahon.